Maluk telespetadores MNTV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM Kristu Hadomi. Ita-nia gravasaun, ou ita-nia reflesaun ba dala ida-ne'e, ita halo iha Parókia Imaculada Conceição, Balide. Tema ba dala ida-ne'e, Kristu Liurai, Liurai hotu nian. Ita foti hosi Evanjellu São Lucas, kapítulu 23, versíkulu 35 to'o 43. Ita bá lee hamutuk, hafoin halo reflesaun. Iha tempu ne'ebá, judeu nia ulun sira hasara Jesus hodi dehan: Nia salva ema seluk, nia Maromak nia Mesias karik, ne'ebé Maromak hili nanis ne'e sá, salva nia an rasik bá. Soldadu sira mós hasara Jesus hodi dehan: Judeu sira-nia liurai mak ó karik, soi ó-nia an bá. Iha Jesus nia ulun, ema hakerek hela nune'e: Ida-ne'e mak judeu sira-nia liurai. Iha oras ne'e, na'ok-teen sira be ema hedi iha krús, sira mós hateten aat Jesus hodi dehan: La'ós ó mak Mesias? Salva took ó an rasik bá, hodi salva mós ami. Maibé, na'ok-teen ida seluk haksi'ak netik hodi dehan: Ó ne'e la hamta'uk Maromak, ó be hetan terus hanesan loos nia? Ita terus tuir justisa, basá ita simu terus tuir ita-nia hahalok aat. Maibé, ema ne'e la halo aat buat ida atu bele hetan kastigu. Hafoin nia dehan ba Jesus: Jesus, hanoin atan ha'u iha oras Ita fila mai nu'udar liurai boot. Jesus hatán ba nia: Tebes, ha'u dehan kedas ba ó, ohin duni, ó tama hamutuk ho ha'u iha reinu lalehan. Maluk sira, ita foti tema, Kristu Liurai, Liurai hotu nian. Tanba Evanjellu ida-ne'e, ita reflete kona-ba Evanjellu Domingu 34, tempu baibain, tinan C nian. Maluk sira, ohin ita rona didi'ak iha Evanjellu, ko'alia kona-ba ema grupu tolu. Grupu tolu ne'e sé-sé mak ne'e? Ida ko'alia kona-ba ema judeu sira-nia na'i-ulun, ema judeu sira-nia boot. Katak ko'alia kona-ba grupu ema boot judeu sira-nian. Grupu ida segundu ko'alia kona-ba soldadu sira, militár ema judeu sira-nian. Hafoin, grupu ida terseiru ko'alia kona-ba na'ok-teen sira ne'ebé ema hedi hamutuk ho Jesus, ida iha Jesus nia sorin loos, ida iha Jesus nia sorin karuk. Maluk sira, grupu tolu ne'e ko'alia saida kona-ba Jesus Kristu? Ko'alia ho maneira diferente. Grupu primeiru, ema judeu sira-nia na'i-ulun sira, sira hasara, sira goza, sira soe piadas ba Jesus. Soe piadas oinsá? Nia bele salva ema seluk. Koko took, hatudu took mai ami. Ema seluk ó bele salva, agora salva took ó-nia an bá. Se ó perigu, se ó maka'as, se ó Mesias, se ó Maromak nia oan duni, salva ó-nia an. Ida-ne'e, ema boot judeu sira-nian mak dehan ida-ne'e. Ne'ebé, rona ema boot sira ko'alia ida-ne'e, soldadu sira mós lakohi lakon. Soldadu sira mós hakarak goza Jesus, soe piadas. Hatún Jesus dehan: Be dehan katak ó Mesias, ó Maromak nia oan, ó bele salva ema seluk. Oras ne'e fó prova, hatudu took bá, atu ami hatene. Ó bele salva took ó-nia an. Ó bele tun tiha hosi krús, salva, atu ó labele terus. Koko took, hatudu took. Hafoin, grupu ida seluk na'ok-teen sira. Na'ok-teen rua ne'ebé ema kastigu, ida iha sorin loos, ida iha sorin karuk. Maibé buat ne'ebé dada ita-nia atensaun Buat ne'ebé maka impresionante uitoan maka na'in-teen na'in-rua ne'e lian la hanesan kona-ba goza Jesus. Di'ak maluk sira. Na'in-teen na'in-rua ne'e, sira na'in-rua ne'e lian la hanesan ida. Ida hatudu katak nia na'in-teen aat duni. Ne'ebé parese ida nia goza Jesus, soe lia ba Jesus, hodi dehan katak, "Ó ho ami terus hanesan de'it. Ne'ebé, agora ó mós terus hanesan ami. Se ó Maromak duni karik, agora ha'u presiza milagre. Ha'u presiza ó-nia salvasaun, ha'u presiza ó-nia tulun. Se ó Maromak duni karik, ó tun hosi krús. Hatun mós ami na'in-rua hosi krús." Maibé na'in-teen ida fali hatudu katak nia maske hahalok la di'ak, maibé nia fiar ba Maromak, nia domin ba Maromak, la kuran, la aat liu fali ema seluk. Hosi parte ida tanba nesesidade obriga nia, nia ema na'in-teen. Maibé nia mós hatene nia an katak ema sala-na'in, maibé Maromak la'ós sala-na'in. Tanba ne'e, nia hanorin ida seluk hodi dehan katak ó-nia liafuan ne'e la loos. Ita rua tanba la respeita ema nia sasán, na'ok ema nia sasán. Ita rua hetan kastigu, tanba ita rua nia hahalok aat duni. Ema hotu hatene. Maibé ó labele ta'uk Maromak? Ema ida-ne'e terus hamutuk ho ita na'in-rua iha krús, la'ós tanba nia na'in-teen, lae. Tanba nia defende lia-loos. Tanba nia haklaken Maromak. Tanba nia halo buat ne'ebé ema seluk labele halo. Nia hanorin buat ne'ebé ema seluk labele hanorin. Ne'ebé ita haree katak na'in-teen ida-ne'e hanesan ema na'in-teen, nia ema aat. Nia la respeita ema nia sasán. Maibé iha Jesus nia oin, nia ema fiar-na'in ida. Nia ema di'ak ida ne'ebé sei hatene tau Maromak iha ninia fatin, la dada Maromak ba rai. Tau Jesus iha nia fatin, la tau Jesus hanesan ho nia. La halo identifikasaun katak tanba sira na'in-rua, ou nia ema hedi iha krús, Jesus ema hedi iha krús be na'in-teen, Jesus mós na'in-teen hanesan. Lae, nia dehan katak ema ne'e la sala buat ida. Ema ne'e hedi iha krús tanba nia ema di'ak, ema laran-aat sira odi nia. Maluk sira, kuandu nia haksi'ak tiha nia kolega, nia maluk ida be sira na'in-rua hedi iha krús hotu ne'e, i nia dehan ba ema ne'e katak ita sala-na'in, loloos tenke ser ta'uk Maromak. Labele falta respeitu ba Maromak, labele ko'alia arbiru de'it kona-ba Maromak. Hafoin nia halo pedidu ba Jesus Kristu. Nia husu saida? Na'i, wainhira ita fila fali mai hanesan liurai atu tesi lia ba ema hotu, keta haluha salva netik ha'u. Maluk sira, nia dehan katak wainhira fila fali mai hanesan liurai. Ne'e katak nia rekoñese, nia hatene katak Jesus la'ós ema baibain. Jesus ne'e ema liurai duni. Ha'u hakarak repete fali nia liafuan atu ita bele komprende didi'ak. Jesus, hanoin atan ha'u iha oras ita fila mai nu'udar liurai boot. Hanoin atan ha'u wainhira ita fila mai hanesan liurai boot. Katak liurai hotu-hotu ninia liurai, liurai hotu-hotu ninia ulun, liurai hotu-hotu nia boot. Hanoin netik atan ha'u. Maibé Jesus ida ne'ebé ema na'in-teen ne'e hatene katak nia liurai boot ne'e, hatudu momoos kedas ba na'in-teen na'in-rua ne'e hodi dehan katak ha'u liurai duni. Ha'u la'ós liurai aban-bainrua atu fila mai mak ha'u liurai, lae. Agora kedas mós. Maske ha'u mate iha imi na'in-rua nia leet, maibé ha'u liurai. Entaun Jesus hatán ba ema ne'e hodi dehan: Tebes ha'u dehan kedas ba ó, ohin duni ó tama hamutuk ho ha'u iha reinu lalehan. Maluk sira, tebes duni. Hosi parte ida ema ne'e na'in-teen. Maibé hosi parte ida ema ne'e husu salvasaun hosi Jesus Kristu ba nia. Tanba nia fiar iha Jesus Kristu nu'udar Maromak Fillu, nia fiar iha Jesus Kristu nu'udar liurai boot sira-nia liurai. Tanba ne'e, Wainhira nia husu Jesus atu perdua nia no simu nia iha lalehan, Jesus dehan kedas: Agora ha'u tama iha lalehan. Ó ha'u la husik. Tanba fiar metin iha ha'u, ó-nia salan sira hetan perdaun. Ha'u tama iha lalehan, agora duni ó tama hamutuk ho ha'u iha lalehan. Maluk sira, ida-ne'e konvida ita ema sala-na'in sira atu tau Maromak iha nia fatin, harohan ba ita-nia salvasaun. Maluk sira, husi Evanjellu ne'e, ita komprende loloos katak Jesus Kristu iha ita hotu nia klaran. Iha ema boot sira, iha militár sira, seguransa sira, iha ema aat sira, ema simples sira. Jesus nu'udar Maromak, nia prezente iha ita hotu nia leet. Maibé, ita-nia fiar ba nia ne'ebé prezente iha ita-nia moris diferente. Ema ruma ne'ebé, maske sira boot, maibé sira kontinua tau sira-nia an, ha'u boot maibé ha'u ema. Ha'u riku maibé ha'u ema. Ha'u matenek maibé ha'u ema. Kontinua Maromak iha buat hotu nia leten. Jesus Kristu liurai, nia la'ós baibain ida. Maibé balu ne'ebé, tanba sira boot ona, tanba sira riku, tanba sira matenek, sira la preokupa, sira fiar ba Jesus, la fiar ba Jesus hanesan. To'o dala ruma, tan de'it ba sira boot, dala ruma soe piadas ba ema fiar-na'in sira, ema sarani simples sira. Iha la interese buat ne'ebé sira ko'alia ne'e di'ak ka la di'ak. Tan de'it ba boot, tan de'it ba riku, tan de'it ba matenek. Ida-ne'e Evanjellu ne'e hanorin ita atu korrije ita-nia vida, hadi'a ita-nia hahalok, tanba ita bele ema sé de'it iha mundu ida, ita kontinua ema. Maromak kontinua Maromak. Maromak la'ós sai ema atu nia sai fali ema baibain ida ne'ebé maka lakon nia dignidade, lakon nia podér nu'udar Maromak, ida-ne'e lae. Ita ema atu arrogante, foti an, loke an to'o iha ne'ebé mós, ita atu sai fali Maromak mós lae. Ita kontinua ema ne'ebé iha limitasaun. To'o tempu ruma, buat sira-ne'e hotu la funsiona buat ida. Ita sente ita-nia an katak tebes duni. Ha'u ema simples, ha'u ema baibain de'it. Maluk sira, hodi nune'e fó hanoin mós mai ita, atu hateke ba ema sira ne'ebé dala ruma iha igreja rasik, iha parókia sira, iha ita-nia komunidade sarani, dala ruma iha katekista sira-nia matan, iha sira-nia oin, iha movimentus ekleziais sira, ou iha amu sira-nia oin. Sarani balu ne'ebé ita konsidera ema aat iha komunidade. Hahalok aat, sala, halo buat oioin ne'ebé halo nia lakon nia dignidade. Maibé, dala ruma ema ne'e segredu kona-ba nia fiar. Dala ruma ema sira-ne'e tama iha igreja laran, iha tempu ne'ebé ema la iha. Sira rekoñese sira-nia sala, sira tanis, sira hakribi sira-nia salan, sira husu Maromak atu perdua sira-nia salan. Maibé, ema sala-na'in sira mós hanesan. Balu ne'ebé monu ona ba salan, monu ba nakukun nia laran, sira defende sira-nia an. Sira mós arrogante, sira mós loke an. Maromak tesik iha ne'ebá ba. Tama infernu mós ha'u mak tama. Terus mós ha'u mak terus. Kastigu mós ha'u mak kastigu. Ne'ebé na'in-teen rua ne'e diferente hosi aspetu rua ne'ebé ha'u dehan daudauk ne'e. Ema simples sira, ema sala-na'in sira. Balu ne'ebé nia sala halo nia vida sai nakukun. Halo nia la hatene haree Maromak ninia dalan salvasaun nian ba nia. Nia la konsiente katak ha'u sala-na'in, maibé ha'u-nia fiar salva ha'u. Ha'u sala-na'in, maibé Maromak kontinua Maromak. Ha'u husu, ha'u reza, ha'u haraik an monu ain iha nia futar oin, atu nia bele perdua ha'u-nia salan sira, atu nia bele salva ha'u-nia klamar. Ha'u sala-na'in tanba ha'u ema fraku. Ha'u sala-na'in tanba ha'u ema limitadu. Ha'u sala-na'in tanba ha'u moris iha kondisaun ida, ha'u moris iha situasaun ida, ha'u moris iha realidade ida ne'ebé obriga ha'u hanesan ne'e. Maibé, se Maromak bele tulun ha'u atu muda ha'u-nia vida, sedu ka tarde, ha'u tenke muda ha'u-nia vida. Molok ha'u mate, atu ha'u mate iha grasa nia laran, ha'u labele mate iha sala nia laran. Maluk sira, ida-ne'e konvite mai ita hotu-hotu. Iha solenidade Kristu Liurai, bolu ita hotu-hotu atu hanoin fila fali. Kristu Liurai, Liurai hotu-hotu ninian. Kristu Liurai, ema hotu-hotu iha mundu rai-klaran ninian. I Kristu Liurai la'ós atu ukun ema de'it. Maibé Kristu Liurai atu ukun ita ema iha mundu ida-ne'e. Ukun anju ho santu sira lalehan. Ukun tempu hotu-hotu. Ne'ebé ita bolu katak Kristu ne'e Alfa i Ómega. Alfa katak buat hotu ninia hun. I Ómega katak buat hotu ninia remata iha ne'ebá. Tanba ne'e Kristu ukun sasán hotu. Sasán hotu mai husi nia, sasán hotu remata iha nia. Mai ita iha solenidade ida-ne'e hanoin fila fali. Hakribi ita-nia frakeza, ita-nia salan sira. I sai Jesus ninia ema di'ak. Sai Jesus nia rei.